Sin an rud a tha cur ann. 'S fheàrr leam pudding a th' agadsa. Dè seòrsa bracaist a tha sin? Tha thu fhèin ag iarraidh bobhla maise. 'S dòcha gun dèan e feum air lugain. Murdina. Tha mi ceart gu leòr. A Dhòmhnaill, nach do dh'fhosgail thu an juice shop fhathast? Chan eil fhios nach eil feum againn air an airgead. Tha mi gam bhreacais. Bha Alec Iain air a' fòn. Tha e a' dol a chosg na mìltean dèiligeadh ris a' chron a rinn an t-uisge air na ballaichean. Sin mus tòisich iad air na carpets. Ach cho math a gheibh e greasadh air leis an airgead airson na shares, mus bi an togalach air fad na phìosan. Tha fios nach bi e fada gus am bi a' mhuileann a' cosnadh a-rithist. Nach bi na beàrnan shares agad a chumail an sin, seach a bhith a' toirt a' chumhachd air fad do Johan. Chan eil càil a dh'fhios againn cuin a bhios a' mhuileann a' cosnadh a-rithist. Ach nam biodh foighidinn agad, 's dòcha gun... Chan e mo choire-sa a th' ann gu bheil sinn san suidheachadh seo, Murdina. Chan eil dòigh eile air. Co-dhiù, robh thusa ag ràdh rudeigin mu dheidhinn an juice shop. Trobhad 's cuidich mi sibh fhosgladh. Aye, tha mi gu leòr dheth seo a chluinntinn. Mura b' e an drong a rug Boyd, cha bhiodh càil dhen seo air tachairt. Chan eil fhios againn gur e Boyd bu choireach. Chan eil fhios aig Boyd fhèin dè tha e a' dèanamh a' chuid as motha dhen ùine. Chan fheum e a bhith cho cruaidh air. Innsidh mi dhut dè tha cruaidh, a bhith a' faicinn bliadhnaichean de dh'adhartas is obair a' dol na smàl. Na cluinn facal eile mu Boyd na galla.